Olen Raido Puust ja selles videos me jätkame tööd Autodesk Formid platformil ja tutvume lähemalt koostöövõimalustega, täpsemalt reaalajas koostöövõimalustega. Ja see on kindlasti tänaste platformide üks märksõnasid, et mitu projekti osapoolt saaksid töötada sama projekt infoga, on see siis skitseering või juba täpsem projekt ja Formid seda ka võimaldab. Mis on hea Formiti juures, on asjaolu, et see teine osapool või ka kolmas neljas võib kasutada mis tahes Formiti rakendust. Ehk siis me ei sõltu platformist, et me peame kõik samaväärset veebipõhist platformi kasutama, võime kasutada ka näiteks iPadis olevat appi või mõnes teises tahvlis, nutiseadmes olevat brauseri versiooni. Sõltumata sellest, kõik saavad olla ühes projektis koos. Ja nende teiste muudatused on ka reaalajas kohe näha. Selleks, et koostööd alustada, peab kõigepealt looma unikaalse koostöösessiooni ID või siis teisisõnu looma lingi vastavale projektile, mida siis teiste osapooltega jagada. Ja seda saab teha propertise paletil olles, valides tahvli Collaboration ning klikkides nupul Start Collaboration Session. Mõne hetke pärast luuakse unikaalne link, mida saan siis teiste osapooltega jagada, et neid kutsuda projekti. Kuvatakse dialog, Invite Others, ja siin on siis unikaalne selle konkreetse projekti link. Ja saan siit käivitada kohe ka send e-mail, et siis jagada seda teiste osapooltega. Aga hetkel ma sellest dialoogist kopeerin selle info lihtsalt välja, näiteks hetkel Notepadi, session ID on siis see sama, mida ma näen ka siin veebilingis. Seda otseselt hetkel kopeerida eraldi seisvalt ei ole vaja. See on vajalik siis, kui olles juba Formitis, on mul võimalik liituda sessiooniga läbi lihtsalt selle lühikoodi. Seejärel sulgen Invite Others dialoogi. Ma nüüd simuleerin seda olukorda selliselt, et teise brauseri vahendusel login sisse teise Autodesk kasutajana. Esmalt aga teen Formiti akna veidi väiksemaks, nii et ta võtab enam-vähem pool minu ekraanist. Ja nüüd siia kõrvale olen avanud Firefoxi brauseri. See on siis meie simuleeritud teine kasutaja. Ja siin vasakul pool, kus ma siis tegin koostöölingi, seda ma jagan siis nii-öelda teise kasutajaga, ehk siis selle parempoolse kasutajaga. Kas ma teen seda nüüd e-kirja vahendusel? Jah, loomulikult hea mugav viis seda teha, aga hetkel ma teen seda lihtsalt see läbi, et ma kopeerin selle lingi ja nii-öelda see teine kasutaja, olles klikinud sellel lingil, saab liituda minu Formid projektiga. Käivitub ka siin Formiti platvorm, seejärel näen teavitust, et mind on kutsunud see ja see isik, kas soovin liituda ja soovin klikin Join nupul. Ja nüüd küsitakse minu käest muidugi Autodeski konto andmeid ja kasutan siin siis teist Autodeski kontot, selleks et sisse logida Sign in Invite Others dialoog, selle ma panen ristist kinni ja ka info dialoogi panen ristist kinni. Ja panen tähele nüüd seda, et nii vasakul kui paremal pool ma näen täpselt sama projekti. Seda siis vasakus aknas ja siin siis paremas aknas. Collaboration palett kuvab mulle siis vastavate kasutajate nimed. Hetkel muidugi on need samad. Mis on plussiks, et mul on võimalik jagada ühe kasutaja kaamera nurka teise kasutajaga. Selleks, kui näiteks parempoolne kasutaja leiab midagi huvitavat selles projektis, oletame, et ta vaatab seda mudelit sellise nurga alt ja soovib lisada selle kohta kommentaari, siis minul siin vasakpoolsel kasutajal oleks lihtsam, kui ma näeksin täpselt seda sama vaatenurka. Ja selle jaoks ma saan klikkida teise kasutaja vaatenurga ikoonil või siis follow camera. Klikkides siin nupul, ma näen, et minu tseen pöörab täpselt samale vaatenurgale, mida siis ka teine kasutaja hetkel on enda ekraanil ette pööranud. Selliselt on võimalik siis hüpata ühe kasutaja vaatenurgalt teise kasutaja vaatenurgale. Kuid lisaks on võimalik anda siis ka reaalajas kommentaare. Nimelt ma näen all nurgas messages, näiteks see teine kasutaja teeb selle messages lahti, võibolla lisab kommentaari ja vajutab seejärel enter. Muidugi mõista, esimene kasutaja näeb ka seda kommentaari enda aknas ja saavad see läbi mudelis olles ja mudelis navigeerides, koos töötades, jagada kommentaare ja ka teha disainis muudatusi. Eks kui see teine kasutaja lisab kuskile siia ühe kuubiku, siis see kuubik ilmub ka esimese kasutaja projekti sessiooni. Nii et selliselt töötab Autodesk Formid tarkvaras koostööplatvorm, mis annab projekti meeskonnana töötades väga palju juurde.